A thim khawp el. Chandro Pator le Ruolnu Hming hrinna an inneina a dam a sawr. Tuhin ka zuk lut ding a nih. Tuhin a hmun zuk lut kan ta, an lo thaw a nih. Kohranhai mi ko a, a hmasa takin Karbihai chu an innei ding hin kuva a um phawt hlak a nih. Kuva a hmasa takin um hlak. Zuk fa phawt ding. Saw, an nupa. Ka bau huma se, ka bau huma se na ta. Ha? Toro. Tun ruoi kan ṭhen ta. Hi tieng. Kan kohranhai lo man ti. Iem hi. A dang khawm sa. Ha? Toro ven ti, an sa siemna, an sa siemna ven phawt ei ti. Kha tieng han, pakhatna hi tieng hin. Pastor pa le Gideon Sima, upa pa. Tulsung upa. Menso. Hanse. Hnam hi ka chu hril kher khawm ngai, ti poi na. Hanse. Ama hi vacancy lo man ti ta la, chung bek ti ta la. Ngai na kha chu. Ti hu interview an ta vui vui ding a nih. Chang lo pal tin lau deu ni ma. Pastor pai, a camera ngam rak naw ni ti, a ba ṭha nuom naw ni. Camera lai lai chu. Lo hring nei hai bak fak ding. Toro, saw tieng an choka, an tlai suna ven naw mi ni mi. A tam i, bu ni hi an fu ni, hna an fu ni. A tam lawm lawm. Bu khat ni. An dan a na maw, bu hi an mi pek phawt hlak. Hi bu. Ka hawng a chi a. An hung sie zung zung el ding a nih, a hme hai. Rawt, hmarcha rawt. Chun iem an hung thaw. Vawksa. To. Chok, chok, chok. Chun i tina bawk ka hmet nawk ding maw? Solomon la roti chu. Ka la, an na. Papar. Tiang zingkar bu ka fak a maw, ka fak khawp chu ka fak naw. An la fak a ni, nakie khawm kan ei lak tan. Darkar nga fak an tum a nih. Som tan la, a garson. Ama na lak ding hi ta. Kan fak khawp por a, kan ṭin ding ta. Ka phim kan ik ding. I bro. Kan ik ta. An thim bak am. One, two, three. Klik ta la. Ka single ding ka te. Pastor pa khu in lakpui ro, a status ding. Ei ngai naw ve ve, ei ko. Vai film-a an suk tawp dan ang deu thingkung. Mangṭha inrengin. Please like, comment, subscribe my YouTube channel.